Long Oktoba 2015, Traditional Entertainment mo Kastom Sapot o TEKS hemi statem wan yia projek, Vanuatu Northern Arts Music Project. Projek ia hemi fokas menli blong promotem mo prisevem kalja blong yumi long saed blong ol instrumen, olsem ol flut long provins blong Torba mo Sanma. Bambu ia, nem blong hem Tursenavulu. Sapos yu stap talem nem blong wan woman i stap wea, i stap long Jara Aelan o i stap long taon, bae i stap blu long hem. Bae woman ia i slip, bae i no save slip. Bae i slip olsem, bae i harem voes blong bambu we i stap kasem hea blong hem. Be woman ia i mas harem from we i mekem kastom long hem. Mekem olsem gogo, woman ia i mas ranawe nomo kam long hem. Nem blong mi Jif Molnatu. Nem blong vilej we mi stap long hem Marua. So mifala i stap yusum podkev ia long saed blong jif. Wan jif we hemi kilim pig, hemia nao bae oli yusum samting ia i go kasem sikis step long hem bifo jif ia hemi jes kilim pig. Ol naseim man oli kilim. Man ia i talem se taem yu kilim, yu prem, bae yu luk wan samting i krulem. Nao go kona se i krulem. Yu luk tufala ae blong hem ia, hemia yumi ia. Yu luk nus blong hem long medel ia, hemia nus blong yumi. Yu gat wan mak bakegen long ples ia i saed i go ia, fes blong yumi ia nao. Mifala i kolem kona se Olo. Hemia we yumi stap blu long singsing, yusum ol bambu we yumi stap fasem tugeta. Nem blong hem Veu. Afta mifala i yusum long tu wei. Samtaem man we i neva mared be hemi gat wan singsing we wan sorisori singsing abaot laef blong hem, bambae hemi blu long bambu ia, bambae woman we i stap samples bambae i harem, bae hemi ron i kam from hem wantaem bae tufala i mared. Den narawan hemi wan mesej. Sapos we wan man i ded, vilej i no harem, yu blu long bambu, yu blu long singsing ia. Nao we maraurau we, hemia i min se mi olsem bataflae nomo. Mi stap flae nomo, yufala no save wanem mi stap kakae wanem. Mo yufala no save mi slip wea. Hemi olsem we mi wan sorisori man nao. Hemia nao se mi olsem bataflae. Mi olsem singsing nao i talem se, nao we maraurau we, welewele mi rusum, ti mekem mi ralap. Hemia nao hemi talem se mi olsem bataflae nomo. Mi sidaon long wan flaoa ia, mi sidaon long wan flaoa ia, be mi hanggre nomo, mi no fulap ia. Afta yufala no save se wea ples nao mi save slip. Mi nem blong mi Jif Jonis Paul, mi kamaot long aelan blong Vanua Lava. Mi stap long wan vilej long Tovetam, long wes blong aelan blong Vanua Lava. Veu hemi wan instrumen we bifo ol bubu blong mifala oli stap yusum long saed blong miusik. Fes man we hemi inventem hemi wan smol boe. Hemi wekap long moning mo i stap lisin long ol pijin oli stap singaot long moning. Ol pijin ia, samfala oli singaot long voes we i bigwan, samfala i lelebet, gogo i kasem ol smol smol wan. Tingting i kam, hemi katem ol bambu, i putum olgeta long laen, ale i stat long blu long hem. Taem i blu long hem, i givim ol saon, i kam olsem wan veu ia nao we oli stap blu long hem. I harem sotlik ia i stap singsing. Olsem i stap singaot nao. Stap lisin long hem gogo, i finis. Sotlik ia i go, ale hem i go long haos, i tudak, slip. Nao long naet i drim. Drim i luk wan man i kam. Hemi singsing long wan singsing ia. Mi ia yu stap spel long andanit long hut ia, mi ia mi kam mi stap singsing long singsing ia nao. Yes, hemia singsing ia. Yu save mekem long hemia, afta nao i mekem bambu. Tokbaot bambu, stori long hem, afta i soem hao blong wokem. Tede moden miusik hemi wan long ol miusik we hemi mekem bigfala los, menli insaed long kastom instrumen blong yumi, olsem long saed blong ol flut, tamtam, ol samting ia. Mekem bigfala influens insaed long ol komuniti mo sosaeti blong yumi, mekem se i gat ol los blong ol instrumen blong yumi. Afta long risej, mifala i bin bringimbak tugeta ol kastom ona blong ol kastom instrumen ia i kam tugeta long wan forum blong tokbaot impotens blong hao nao yumi save promotem, prisevem ol kastom instrumen ya mo holem taet go lo fiuja. Mi tekem taem ya blong mi officially openem wan dei forum blong traditional music instrument. Hemi declare nao open. Bae i gat ol gudfala toktok oli kamaot, bae i gat ol gudfala presentation i kam. Mi wantem enkarejem yu olsem mi chair lady blong Vanuatu Cultural Centre. Mi wantem enkarejem yumi evriwan se spirit blong unity i stap wetem yumi, bae yumi succeed long wanem we yumi stap duim. Mo bae yumi kontiniu blong mekem ol presentation, ol gudfala presentation, bae yumi tek not long hem. Hemi fasin blong culture, sapos yumi no tekem long hed blong yumi, olsem waetman hemi education, bat yumi tekem wetem hat blong yumi. Bae God hemi blesem evri wok blong yumi tede long moning. So wetem research blong ol fren blong yumi we i kam daon long mifala long Bangis, blong research long saed blong musik blong bambu. Long mifala, mifala ting nating long hem finis. Be taem se research i kam kasem mifala, so mekem se i wekemap maen blong mifala bakegen blong mifala save praktisim ol pikinini we i stap nao. Yumi long ol aelan, yumi no moa save nao se wea rod bae yumi go. From naoia yumi tekem edukesen blong waetman i kam. Hemi kam, hemi stap long tebol blong yumi tu, blong yumi tu stadi long hem. Be yumi tu fogetem kastom blong yumi tu. Yumi mas kam sidaon long wan nakamal blong yumi stretem evri samting blong yumi ron long stret fasin we God hemi wantem mo yumi, landona hemi wantem mo gavman i wantem. Kalja hemi stamba blong laef blong yumi man Vanuatu. Edukesen blong waetman hemi no stamba blong yumi man Vanuatu. Bat stamba blong yumi hemi kalja. Even though mi go skul longwe, mi kambak be mi andastanem se i gat wan skul we i stap long yumi nomo we mi neva bin lan long hem. Mo samting ya hemi impoten tumas. Hemi impoten tumas blong yumi stanap strong. Long yia long wan long yumi stap, kalja hemi very powerful, hemi wan paoa. Evri samting we i stap long kalja blong yumi ya, hemi very, very big, hemi very, very huge. Save mekem wan smol samting nomo i kam bigfala mane blong yumi. Givim bak tradisen blong yumi long aelan blong yumi long Toba, dat oli no lusim be oli stap promotem bak long wetem ol pikinini. Living long hom blong mifala, mifala luk se skul hemi spolem kastom o kalja. No wantem se yu danis, yu mekem ol samting. Hemia nao mi luk se hemi spolem kalja blong yu. So hemia blong imitate, imitate, yumi krae, yumi krae go fos blong yu nomo gat. Yu yet yu wantem se bae yu harem se bae yu mas krae yet. So yumi save se bae yu talem long man se bae mi krae olsem wanem. Nomo yumi evriwan i holem yumi. Yumi krae, bambu nomo oli krae. Mo bambu, bambu, yumi evriwan long ol Vanuatu yumi gat. Mi wantem talem smol histri blong Bua Baka long yumi long Penama. Wan man hemi go long sugarcane plantation. Hemi karem wan Bua Baka i go long yumi long sugarcane plantation long Queensland. Taem mekem se tede wan man solwota i stap mekem. Hemi mekem wan bae i kamap long yumi long Vanuatu nao. Ating i stat wetem tu ol bambu roots. Hemi wan song blong ol devel. Olsem gat ol devel oli kam. Hemi givim wan wud. O hemi mekem wan community work. Hemi saon nomo, hemi singsing nomo. Saon hemi olsem. We yu blu long hem, yu bilif se spirit hemi laekem musik ya. Taswe i laek mekem wan laef samting. Yu fil laekem, taem blong hem talem, janis blong hem, yu lisin bakegen wan samting nao, yu mas save, wan samting, mekem kalja blong hem. Bigfala tangkiu long organization we TICS save gat wan plan we tru long plan nao i mekem yumi evriwan yumi kam tugeta long dis moning. An mi bilif se wetem help blong yufala, wetem yumi long cultural center, bae yumi save mekem wok ia bakegen blong pulum ol islands, bae yumi save lukbak long kastom. Mo putum hem i kambak long fored blong ol jeneresen blong yumi tumoro, blong oli save se kastom hemi wanem. From se kastom hemi stap alaev, hemi tru tumas se yumi mas gat bigfala tingting long kastom. Mi stap glad blong talemaot long nem blong evri kastom nakamal blong yumi long Vanuatu mo espeseli long Northern Highlands, blong talemaot se forum blong yumi long traditional music mo entertainment forms blong yumi long Kutesa, long North mo long Vanuatu, hemi officially close. Tangkiu tumas. Afta long forum, mifala i bin visitim sam kastom vilej long Fanafo. Fes ples we mifala i go long hem, hemi ples we late Chief Molly Stephen hemi slip long hem. Seken ples, hemi kastom vilej blong Loti Stephen. VNARM project ya hemi impoten, especially olsem lo yumi we yumi stap lo olsem taon eria, olsem, yes, hemi tru, hemi blo yumi mekem research wetem olgeta we oli stap lo ol vilej, we olgeta nao oli holem ol save lo saed blo traditional music blo yumi ya, be tu hemi impoten blo yumi we yumi laef lo taon from naoia olsem bae yumi talem se influence we i stap kam aotsaed hemi strong bitim mak. Afta hemi kam i kasem yumi fes wan lo taon. Ale yumi nao yumi adoptem ol samting, afta bae yumi bakegen yumi influensem ol pipol blo yumi bakegen wetem ol save we yumi tekem aotsaed. So mifala i ting se research ya hemi rili impoten from sapos we olgeta lo, yumi save helpem olgeta we oli stap lo ol rural community blo oli save kamaot blo talembak ol stori blo olgeta ya bakegen, ol stori blo yumi ya bakegen, hemia we yumi nomo stap tokbaot. Oli talembak ol stori mo oli rimekem bakegen ol instrument we yumi save se yumi gat, be yumi nomo luk, i kambak bakegen mo bringim i kambak lo sosaeti blo yumi, bae hemi helpem yumi bigwan, not just lo sense se yumi winimbak ol traditional musical instruments blo yumi, be tu blo olsem safeguardem identity blo yumi. Mi ting se hemia hemi wan samting we hemi rili impoten blo yumi we yumi stap lo evri aelan blo Vanuatu, be especially blo olgeta we bae oli kam bihaen lo yumi, ol pikinini ya, blo bae olgeta tu oli save gat janis blo save abaotem ol stori blo ol musik we i kamaot stret lo bubu blo yumi. Wetem tingting hemia blo statem wokbaot ya, mifala i ting se sapos we yumi save stat blo, tru lo musik, blo stat blo talembak ol stori ya, yumi stap contribute. Yumi stap contribute blo preservation blo kastom blo yumi. Yumi evriwan yumi save se sapos we tourism hemi kam bigwan lo Vanuatu, yumi save se oli kam from wan samting we hemi laef i stap. Mo wan samting we olsem i no gat lo nara ples bakegen. Lo kastom ya hemi stap sef. Yumi evriwan yumi responsible blo contribute lo one way or another blo save mekem se kastom ya hemi stil laef i stap. So mifala i fil se hemia hemi olsem contribution we mifala i save mekem tru lo research ya, blo bringimbak ol instruments ya i kambak lo sosaeti blo yumi, blo olgeta evriwan olsem lo taon, even ol yangfala blo yumi, blo oli save yusum. Bifo projek hemi stat, mifala i no bin sua se hao nao bae ol man oli react, bae oli alaoem mifala blo go insaed lo vilej, bae oli alaoem mifala blo olsem blo lisin lo ol stori o no. So mifala bin gat fulap olsem ol kwesten ya i stap wetem mifala, be wan samting bakegen we i eneblem mifala blo save go mo fesem ol kwestens ia mo blo go tru lo hem, hemi bakegen blo folem wokbaot blo yumi olsem we kastom i talem blo mekem. Mifala i go insaed wetem ol raet rispek, raet aproach we jif blo vilej hemi akseptem. So wans mifala i go pas lo hemia, mifala i luksave se wokbaot we yumi wokbaot lo hemia, hemi wan samting we olgeta tu oli nidim. Majoriti blo ol vilej we mifala i go tru lo hem, olgeta oli talem se oli no moa tokbaot stori ia nia longtaem finis. Wan eksampol, wan aelan blo Bangis ia lo Vanua Lava. Pesen we hemi toktok lo mifala, hemi talem stret se hemi bloem wan instrumen ia taem hemi wan boe. Bubu blo hem nao i katem bambu ia i givim lo hem, o i tijim hem, i givim lo hem blo hemi mekem saon aot lo hem. Be afta lo hemia, taem we hemi go lo skul, hemi no moa tajem flut ia, mo naoia we taem we tim i gobak, hemi wan man. Hemi wan middle age man. So taem we ol tim oli go tru, hemi talem stret se, tangkiu we yufala i kambak. From we samting ia, mi las taem we mi tajem, hemi taem we mi wan boe, mi olsem saes blo boe blo mi we i stap ia. Be afta lo risej ia oli kam lo forum lo Santo we mifala invaetem olgeta blo oli kam tugeta blo statem storian abaot ol instrumen ia, hemi tekem boe blo hem we lo taem ia hemi bin soem lo mifala lo taem trip blo risej. Mo boe blo hem hemi kam wetem own instrumen blo hem, mo hemi bloem ol saons blo mifala lo taem blo forum. So hemia hemi olsem, hemi wan pruf blo talem se i nidim ol wok ia blo save able blo mekem ol samting ia oli kambak mo yumi prisevem.